Computer se hmang an hmu cu. Te hi interview zo December thla nei in tu na nei January tar in tu in tu tar a chang thi ji ve. Talk show zo e paso kama tu phu ne. Email ni. Na to a la so. Nama mo li le kama zo chon piang san za lo si. Khan ko mati ke za ama Ata tu palo li kha ke zano cho kha ru la ta CND ve cho le kha ma ka la tlim ta so kha hmang tu rama che chi pari kha ka ma kha kha mo tu the tling chu ma di kha ra thlu le kha ona ma kha. Oh. Thapetu nulepa unau vialte hna tunai te kha kan lan van ti re tu kan van remh ṭhan e kan biaruahnak kha nan van peh ton kho ko la tiah zumhnak ka ngei. Kan biaruahnak lei kha van kir ko selaw tuan deuh kha Kawlram lei a cheu ka hin a cheu ti bantuk khan a tumtu kha na fialmi hna an bawmhmi hna kha si an bawmh an bawmhmi kha si. Hi kong he pehtlai in khin Europe ram hin cun quality timi hi kan buaipi ngai cu te. Khoika ram paoh zong cu si dih ko tu dirhmun ah cun sinain a bik in khin cun a tlangpi a tlangpi in kan van zoh siak khan cu Europe khi cu quality khi kan zoh ngai ka ti lai cu te. Hi dirhmun ah hin hi na, na album he pehtlai in Kawlram ah a cheu an tummi le ka hin a cheu an tummi ah khan a rih le a zan te na re thei deuhnak nangmah na hmuh ning te kha tlawmpal te na kan chim kho cu ka duh ngai ko. Sisi, khattelei chim ahcun quality zong cu a biapi ngai vemi thil pakhat kha a si ko. Le natein Pathian lei in kan tuak ah khan cun khi a hlabia le ti a hla bia kha thazaang kan lak maw lak lo ti kha kan buaipi ṭhan deuh. Le a pahnih in khin a biapi veve ko. Le music timi hi zei kan ti la samak mu khi kanmah nih kan tepmi hi aa lo cio lo. Keimah nih a ṭha ngai ka timi khi mi pakhat nih a ṭha lo an ti. Tahchunh ah a tumtu veve hmanh khi pakhat nih a tummi khi anmah le anmah khi a ṭha bik khi an ruah kho, midang ta zong kha ṭha deuh khi an ruah kho. Le kanmah le kan tepmi khi aa lo lo caah rawl kha zei he dah ka tahchunh la tiah cun rawl phunphun me phunphun um i kan duh deuhmi kan ei bantuk khi si ko. Cucaah cun hihi ṭha deuh, hihi ṭha lo deuh ti khin keimah lei in khin cun chim ding khi ka ngei lem lo. Le kan uar deuhmi kha kan hei ei ko lai ka ti le cuti kan hei uarmi kha kan hei hman deuh ko lai ma kha si ko i thiam cu an thiam dih cio ko anmah le sining cio in khin le tu kan ti bantuk hin kanmah le kan i ziakmi ma cun kan ei khawhmi kan duh deuhmi te bantuk khi cu a va um cio le ti kha si. Sa nama kong he pehtlai in atu album na chuah hlan ah hin te hla dang hna na sa bal maw, zeitin dah hla lei na nai thawk ke ning te kha tlawmpal van kir ta usih law. Sisi, Laimi hi cu tlangpi in khin ti hlasak hi kan fuam cio dih. Khi a tlangpi in khin cun ti kan va fuam cio dih. A ṭha deuhmi le a chia deuhmi ti bantuk khi tu khi cu kan va um ko lai. Nate khi a tlangpi cu kan va fuam le keimah zong hi ka ngakchia lio khi hlasak te pawl khi ka rak fuam ngai. Hlasak lawng kha si lo khi music hrimhrim khi ka rak fuam. I music zong khi kan nai khin atu atu ka nu le kan nai khin ti ve ka u le kan ti le cu ka nu te le mah bantuk umpitu tete khi kan ra ngei peng le anmah hi tlangval nih an len tawn ka ti le cu mah kha guitar kha kan na um peng le mah hna kha ka ngakchiat te khi ka rak tum sawsawh i mah kha kha guitar tum hna khi ka hei thiam sawsawh ka ti le cu ti mah kha music hna hi ka rak fuam ngai le hlasak zong khi kan rak fuam ngai. Sinain khin ka van upa deuh hnu nungak lai hrawng khi cu khi zei kan ti la ka rak sa fuam ti lo le ka sa fuam lo i ma ti khin ka fuam lo le mak ti khin ka um ko le a tum tu hi cu ka hei fuam pa le mi tu hi ka hei sak ter le ke nih hin ka hei tum ton hna le ka sak tuk lo na te khan atu hika Norway ka phan hnu i tu kum thong hin le kum 13 kha ti ma khan revival biatak te kha vun tla i Pathian dawtnak cu ka rak thei cang ko sina te khan khat. khi su Jesu kan ti le cu ti Lai holh in khin cun ka holh zong hi tiah vun i kap tiang ngai lai le vun ka thei thiam ko law Norway holh zong hi ka vun caw hnik pah ton i ka cu Europe i a zomi nan si ko ca kha Norway ka ve ti ko sile ti mah kha Bawipa nih khin a thangṭhatnak le vei khi a vun ka pek ṭhan tikah ka thinlung chungah khin mei bantuk khin a al i tuah lo khawh lo khin Bawipa nih khin a ka fial. Mah tikah khan thla ka cam i hla zong hi kum 19 ka si hrawng khin hla hi ka rak ṭial pah cang. Fungthum hi cu dih tein ka rak ṭialmi um le ka hla cauk kha tu ka hawile nan ka zoh ahcun an hmuh ko lai. Anmah nih bus cung an ka thlau piak le mah tikah tu hi ka thei ti hna lo ka hla pawl kha. Mah kha mah ti khin cu ka lungdong i ah vei um ko seh khi zei kan ti la Bawipa nih hi keimah hi hla ṭial ding zongah a ka thimmi zong si bal lo ti khin ka um le ka nunnak khin hla tete khi a ra le a dih tiang ka ṭial bal lo le ka ṭial kho fawn lo tlawmpal te ka ṭial le ka dih kho ti lo ka um le khi ka pa ṭial u sia ṭial u te hna nih va ṭial ko hna seh kei hna cu ti phun khin ka um le makha kum thong le kum 13 hnu khin ti Bawipa nih khin ka zan mang tiang khin Bawipa nih khin bia a ka ruah le zan khi ka mang hna khan mi pakhat nih khin hla hna khan ka chim ma cun tu hla kha va ṭha tuk a vai daw tuk kan aw zong kha va ṭha tuk zia ma tihin kan aw hna va ṭha hla hi ṭha ka ti kai ṭhang ka phil di ma tikah a voi khat tam tikah Bawipa sin thla ka cam i ma khan Bawipa nih khin hla le bia te kha vun ka pek cawl le aw Bawipa nih tuah seh tiah ka duh ca pe si hi ti ka ti ma khan cun keimah sining khi zo ti lo ti tu ka chim bantuk khin keimah le keimah khi confidence khi ka ngei lo ngai. Mah tikah khin a keimah ṭhawnnak si ṭung lo Khrih thawng ṭhawnnak in mu ṭhawnnak ka petu Khrih thawng in zei thil paoh ka tuah kho ko tiah Paul nih ti bantuk te khan keimah ṭhawnnak si ti lo in tu cu Khrih ṭhawnnak thawng khin mah ti te khin ka vun tuahnak kha si timi te kha vun chim ka duh. Kum 14 na si lio in hla na ṭial cang si ko. Tutan hla na ṭialmi hi cu a har lem in a har lem lai lo tiah ka zumh. A ruang cu mah tonmi, mah hmuhmi van chim le van rel khi cu khi kan a fawi deuh ngai ko i na chim cia bantuk nangmah na chuahmi na eimi si tikah nang nih na tawn bangmi kha si tikah asinain a hlabia van tuahnak ah hin a hlabia ke a cheukhat te hla kan kan ngaih ah khin a hlabia a dang he aa lo hei ti bantuk cu khi a um pa ton in a hlabia lei kong he pehtlaih hin ta na har ma zeitin dah nangmah nih a hlabia he na lak ning si? Si atu vei khi cu a hlabia mu Bawipa nih a ka pekmi si caah khan ti Sorry, a hlabia ka ti tikah khan a melody te a aw tuah ning sorry a melody a aw tuah ning caan kha mah kha si atu ka ti bantukin kum thong hnih le kum 13 hlan ah khan cun zei kan ti la khi a har pah in khin ka thei ko melody khi a ra ko na te khi a bia khi ka kawl len le khi ka di kho lo le ti ka ngol ka ti le cu ti ka lung hna kha a vei le ka fuam ti lo kha bantuk khin ka um i atu tan hi cu keimah nih khi a bia zong khi va kawl len awk zong khi a hau lo ma cun a melody zong khi kawl len khi a hau lo khi a pahnih in khin Bawipa nih khin a ka pek ka ti le cu mah tikah khan zanṭim te hna khin si caan ah cun zanṭim te hna ka vun i ṭhang ah khin thla aw kha ra thluahmah ko hlabia kha ra thluahmah ko mah khakha ka tho i ka tuah ah khan cun tuah si ko le ka tha thu i ka mit hna pu tuk i ka it ah khan cun a um ti lo hmete mu kha bantuk ma cun tu bus cung te hna keimah lawng ka um lio a fawinak cu keimah he Pathian he relationship ka tuah lio ah khin tam deuh cu khi a ra le cucaah cun keimah nih ka hei chim deuh Bawipa he kaa pehtlaih deuh ah khan cun hla bia le hla aw kha ra deuh kaw kaa pehtlaih deuh lo i khi caan ka pe deuh lo ka ti le cu ti Pathian he zong caan pe lo ma cun minung he ka um tuk ah khan cun a ra lem lo ka ti lai cu. A si hrim. Atutan hi a voikhatnak na album chuah a si lai tiah ka zumh i a dang ah hin teh album ah hin hla na sa bal maw cun hmailei kong zongah teh atu bantuk hi album chuah ṭhan ding naa tim maw? A si si. Atu tutan hi si lo kha hlan lio ah khan kum thong hnih le kum 17 ah khan tu Sialal Sangzual te nih an chuahmi Hebrew group timi te ah khan ka ri i tel ve. Le Bawipa nih khin innka ka on piak ka ti le cuti Sialal Sangzual he khin kan i thei i mah khan aa pumpe duhmi ri i pumpe u an ti tikah khan ka ri i pumpe ve. Mah khan voi a voi khatnak zong kaa tel, a voi hnihnak zong kha kaa tel. Mah hnu khin cun midang album ah khan cun kaa tel ti lo le keimah pumpak tete in khin single tein khin tlawmpal te khi cu fungkhat fung hnih hrawng kha cu ka hei chuah pah le tu Nomi te nih voikhat kha anmah an hla te an ka sawm ve le mah kha kaa tel ve. Mah te cu si. I hmailei zong hi Bawipa nih hin hiti tein lam a ka hruai rih ko i a ka pek rih ko ahcun tu zong ka ṭial ciami tete hla hi an um rih. Le mah hi ramchung ramleng mu khi Bawipa nih a hmanmi hlasak thiam ti tikah khin tu keimah nih khin ka dirpimi cu tlawmpal te hi ka extreme deuh le maw cu ka thei lo. Khi hlasak thiam sawsawh le aw ṭha sawsawh khi ka zoh lem lo. Thinlung dihlak in khin Bawipa a thangṭhat maw thangṭhat lo ma cun tu chawva in ti khi ai chuak kho lomi deuh mi pawl khi mah bantuk hlasak a duh ve ko na keimah bantuk hlasak hna rak duh Pathian thangṭhat khatalei hlasak ti nang khin cu Pathian thangṭhat mu Pathian thangṭhat a rak duh tuk ko na te khi amah le mah confidence a ngei lomi pawl kha khi hruai kha ka duh khi zei kan ti la hruai ve kha ka duh ma cun chawva lei zong khin a ta kho deuh lomi hna an um si ah khan cun ti anmah he zong khi rian ṭuan ṭi kha ka duh i Bawipa nih a ka pek ahcun hla tete ṭial le tuah rih hi cu ka duh ko. Le cu belte ah tu ah mipi sin zongah nawl le chim ka duhmi cu kei hi Lautu lei ka si tikah Hakha holh hi tu Norway ka phan hnu lawngah khin biatak tein a cawngmi le a chimmi kha ka si. Hlanlio cu ka rak thei pah ko natein hitihin kan rak holh lo. Mah tikah khan a hlabia te pawl khi Hakha ca khi si tikah khin H thenak samaw salo ti bantuk khi kaa har ngai. Le kan pa hi ka hal tawn i amah nih a ka chimmi kha a hman ahcun a hman kha chuak ko lai. A hman lo ah khan cu a hman ti le lo ma cun kan pa le tete zong khi ti khi ka hal pah tawn hna ma cun Lai ca hi Hakha ca hi khatalei chim ahcun pakhat nih an chimmi le pakhat an chimmi hi aa lo pah tawn lo le fa si um rua lo ka ti. Mah tikah khin kaa har ngai. Cun aw chuah zong hi kaa har ngai. Ka chim kho lomi word tete hi an um. Mah tikah tu hla nan vun ngai tik zongah ah mah ka te cu bia cu khi a chambau deuh ko nan timi zong um kho. Ka aw chuah in siseh, a hlabia ka hmanmi zongah khan siseh ti chambaunak kha tampi um ko lai. Mah zong kha chim khawh ka si. Aw khika te hi cu naa pal deuh ko hi hnu hmailei ah ti khi mu chim khawh le keimah zong a cawn cuahmah mi ka si tikah hla i kaa har bikmi cu holh hi si ko. Khatalei in cun khi Bawipa zei ruangah dah khi Lautu holh hi kan rak holh voikhat hi mu Mirang holh te hna si lo le Hakha holh te hna Kawl holh te hna hi kan rak holh lo lo ti khin mu capo biatang ka he chim sawsawh bia sanate khin Bawipa nih khin zei si zong ah khin kan sini te khin ti i ce nan i zong cu holh tampi khi kan va thei ve le khatalei in cam yak kha tampi kha um ṭhiamṭhiam ko sanate khin hawi tluk in original mother language a simi tluk khi cun kan si kho ti ve lo hna te mu. Mah te zong kha a ruah zia ka thiam u law khi chim khawh ka si ko ti te zong kha van chim ka duh. Siseh kan lawm tuk ee. Na hla na ṭialmi pawl kha tu cu gospel songs te Pathian thangṭhatnak hla deuh kha an si. Nangmah na ṭialmi an si. A dang na rak ṭial ciami hi teh Pathian thangṭhatnak hla ma an rak si? Zei bantuk hla dah an si? Cun nangmah a satu dirhmun in teh mi hla va sak le nangmah na hla sak hi zeitindah khi Pathian Pathian hla cio hmanh ah khin zeitindah thazaang naa lak ning si? Si, mi hla zong khi ka duh ko, ka sak khawh ko. Le atu sana belte in kei hi phundang ngaimi cu kan nunnak ah rianṭuanmi hla khi ka sak ah khan ka ai ah deuh khi a ka brand ne deuh ka ti le cuti tahchunhnak hla kha tu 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 i thazaang ka lakmi hla kha tu mah hi si kho a thaizing ah khin a dang khi si kho na te khi mah hla tu lio i kan nunnak ah kha rian ṭuan tukmi hla kha ka vun sak ah khan cu midang hla si zong ah keimah ka hla si zong ah khin mah kha aya pa ya in thinlung dihlak in sak kha a nuam i khi si lo khin zei kan kan nunnak ah rian ṭuan tuk lem lomi mu khi sak ah khan cun zei kan ti la ka diriam lo ka ti le cu le kan nunnak ah van ka tong tukmi thazaang ka van ngah tukmi khi cu aho hla paoh khi ka sak kho ko ka sak duh ko. Kan lawm tuk. Na atu cu kan donghnak lei phun in ti na chim cia bantukin na hla hi hla a ngaitu sin sin ha seh a theitu vialte sinah te bia cahmi na duhmi um sual a si ahcun kha van cahnak kan nei lai i mah hlan ah chim ta ka duhmi cu kan a kan zohtu vialte siangpahrang thazaang petu vialte atuan ah ka hin amah le pumpak a chim bantukin Lautu lei in a rami si. Lautu hi cu a tak ahcun Kawl holh deuh hi a holhmi an si i ke mizapi mipi he a naihniam deuhnak caah cun atu belte hi cu Lai holh an holh ngai ka ti ke ke Lautu he naihniam tein khuasami ka si ve tikah khan khan asinain atu an zuam cuahmah mi cungah holh kha Lai Laiholh hmanh khi kan Laiholh khi mah theng te hi a si timi khi mino nih van fian dih le van theih dih kha atu lio kan dirhmun cun a har i cun kan Lai miphun kan Chin ram zong ah khin mah bak a si ti bantuk kha ke zaza kan nei lo caah khan a van har chinchin i tutan ah amah pumpak ah a chim kan holh kan kan chim kan relmi siseh cun a hla kong zong ah khan a tling lomi tete zong kha um lai i tu kan bia ruah ciahmah zong ha a tling lomi um lai. A ruah zia nan thei nan thiam ko lai tiah khan van kan van bet si duh ahcun atu a donghnak biacah phun in an nei lai em ahcun a hla a hla fung khat in kan van ngai ṭi te hna lai. Siseh, kaa lawm tuk tuzan caan ah CM phei siseh kan zohtu vialte cungah kaa lawm tuk ti kha van nawl ṭhan ka duh. I atu kha khi YouTube channel tein khan link kha kan rak chiah le mah khan link kha khi cawk khawh a si timi te zong kha thawngthanh ka van duh. Le mah link kha ka contact person pawl kha hika sim phei sin maw silole pakhat khat in khin maw information khi ṭha deuh in khin kan rak tuah ṭhan te lai i mah khakha tu US in e Australia cun tu Japan zong ah khin hal khawh si. Macun Europe chungah khin ti Denmark, Germany le Sweden le Netherlands le Norway ah khan mah khakha hal khawh si i mah YouTube channel te chungah khin audio lawng khi kan rak chia ri video si lo khin ti a aw lawng khin fung hra ni te khin kan rak chia le mah te mah te zong kha thazaang nan kan pek cio nak lai khi kan kan sawm duh hna le tu kan ti bantuk khin album pakhat tuah ti tikah khin kan chawva zong a dih cu pinah thazaang zong a dih kan zeizong vialte khi khi kan energy khi tam ngai te khi kan hmanmi khi si le hi atu kan zuarmi chung te zong khin zei kan ti la kan va hmuhmi fangkhat fanghnih te va um ah khan cun keimah siseh midang siseh Bawipa rian ah kan ṭuan ah khan hmailei ah tampi Pathian rian ram kaunak ding caah ṭhiamṭhiam ding khi a si lai i tu zong cu boruak cu kan theih bantuk hin kan Kawlram lei zong Laitlang mu a bik in Laitlang lei zong ah khi kan ram harsat ruangah khi a harsami zong tampi an um. Macun tu kan ram kan ralkap pawl si hna seh ti miphun le vei khi kan herhmi chawva khi kan herhmi si le tu mipi sinain zeizong vialte khi hal lengmang si tikah hi bantuk vun zuar zong kha khatalei in cun nan hmai zong khi kan khap hna lo. Sinatein ka vun ruah ṭhanmi cu aw mah te chung in kan hmuhmi zong khi Pathian ram kaunak ding ca siseh khi kan ram le miphun ca zong ah khan ṭhahnem santlainak um lai timi ruahchannak he khin kan rak tuahmi si i mah YouTube link tete zong kha thazaang pek khawh le cawk khawh rak ka zuam piak ko hram u timi te zong kha van chim ka duh. E tu kan ti bantuk hin atu hi bantuk in zei kan ti la Pathian rian ṭuannak ding ca mu Pathian ram kaunak ding ca khin Bawipa nih khin a phunphun i thluachuah hi a kan pek cio. Mi cheukhat nih chawva in kan i tel lai, mi cheukhat nih thazaang an i tel lai, mi cheukhat nih ruahnak in siseh, macun fimnak in siseh, Bawipa nih a kan pekmi kan fimnak ka hla pakhat te zong aa tel le kan fimnak, kan thiamnak, kan thazaang dihlak vialte hi amah sunparnak ding caah khan ti kan hman dingmi khi a si caah khan thlarau tlau kawlnak ding ca zong ah siseh, khi ram ca zong ah siseh, zeizong vialte khi kan fim kan thiamnak kha Bawipa sunparnak ding caah kan hman kha a hau caah tuzan zong ah khi mi cheukhat nih Joshua bantuk hin ral an tuk lai, mi cheukhat nih Moses bantuk hin ti thla an cam lai. Hi bantuk tete in kan tuahmi zong khin chaw le va zong khin nan tuahmi kha Pathian ram kaunak ca nan i tel vemi a si ko ti te kha khi van chim ka duh. Ma ca khan thazaang nan i telmi kha Bawipa ram ca nan i telmi si caah Bawipa nih a let in thluachuah an pek hrimhrim ko hna lai timi zong kha zumnak ka ngei. Kaa lawm tuk. Siseh, kan lawm tuk ee zohtu vialte hna. Tintial te ka um he Siam Page nih kan ram ca thlacamnak kan nei fatin te he amah he hlasak lei in thazaang an chuah a hlasak lei lawng si loin khan chawva zong tampi a kan ke a hlutu a si. Miphun le ram caah tiah a chim cia bantukin aa pumpe tukmi kan bochan tukmi Norway ah ummi a si. European thlacamnak kan nei fatin miphun caah thlacamnak kan nei fatin te hla kan saupiak peng. A kan zoh tawntu nih cun nan theih ko lai. Hla kan saupiak peng i tuzan cu album kia mipi sinah kan van langhternak a si ko nain amah nih cun salala album tu chung tu in khan hla pakhat tu kha kan van ngai ṭi hna lai. Nan zapi tein a si kho mi paoh nih khan thazaang pek cio ding in khan kan i sawm hna. Hopaoh nih thazaang pek kha pakhat le pakhat i bawmchan le thazaang i pek kha a biapi tukmi a si ve bantukin thazaang peknak caah khan YouTube a link in khan cawk khawh zong a si. Cun a rauh hlan zong ah khan Spotify zong in a van lang te lai. Kal umnak paoh ah khan ngaih khawh ding in khan thazaang rak pe cio te u ti kha kem zong nih sawm kan duh hna i atu cu hla kan van ngai ṭi hna lai i mah kha a donghnak a si lai. Nan zapi cungah kan lawm hla tu kan van ngai ṭi hna lai.